สวัสดีค่ะ เรามานั่งสมาธิกันนะคะ Good morning everyone. Let us start our morning meditation. นั่งเปิดมือสองข้างไว้บนตักค่ะผ่อนคลายนะคะ มองไปที่จุดแดงบนหน้าผากของคุณแม่สิมาตจี พลังคุณดารณีของเราจะตอบสนองโดยอัตโนมัตินะคะ เวลาที่เรานั่งต่อหน้ารูปท่านสิมาตจี พลังจะค่อยๆเคลื่อนขึ้นและเราจะสัมผัสได้บนสัสราระ We sit relax in front of Shimataji. Open both hands on the lap. Look at the red dot at her forehead. Our Mother Kundalini will respond by rising up and press to our Sasrara. เราสัมผัสการเชื่อมต่อได้ให้เรายกพลังทำบันดันพร้อมกันนะคะ Let us raise Kundalini and take บันดัน Hand has to be put in front like that, and the right hand is to be turned in a clockwise manner. Let's do it. Like that, you start moving it up, take it up like this, take it up, push back your head and loosen your shoulders and give it a twist. Now you try it again. One. You'll see the result just now, the proof of it. Now again do it. Take it up, push back, give another time. Now the third one has to be 3 times your right hand. Again do it. It's very simple. Everybody can do it. 1, 2, and 3. Like this. And give a kind of a protection to your aura. Now 1, this one protection to the 7 centers, so 7. Then 2, then again the 3, then the 4, then the 5, all the centers, then to the 6, and then to the 7. จากนั้นค่อยๆหลับตาลงนะคะ เปิดมือสองข้างไว้บนตัก ตั้งสติบนสัสราระ Now we open both hands on the lap. Close our eyes. Put attention on สัสราระ เราจะเตรียมกายละเอียดด้วยการสวดมหามันตรานะคะ Let us prepare our subtle system by reciting มหามันตรา
เราเคลื่อนสติลงมาที่จักระที่1นะคะที่มูลธาระ We move attention to the first chakra มูลธาระ คุณแม่ได้โปรดมอบคุณสมบัติของสีคเนชาได้โปรดมอบความบริสุทธิ์ความไร้เดียงสาเช่นเดียวกับเด็กๆความซื่อตรงความจริงใจและปัญญาญาณวิจารณญาณให้แก่ข้าพเจ้า Mother please bless me with the qualities of Shikanisha purity innocence divine wisdom and discrimination ตั้งสติอยู่ที่มูลธาราสักครู่นะคะ Enjoy the vibration at Muladhara for a while. ค่อยๆเคลื่อนสติจากมูลธาระขึ้นมาที่จักระที่2นะคะ We move attention from มูลธาระ to the second chakra สวาธิสถานที่ใต้ท้องน้อยนะคะใต้สะดือคุณแม่ได้โปรดมอบความคิดสร้างสรรค์ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์มอบสติที่บริสุทธิ์ความรู้และความต้องการที่บริสุทธิ์ให้แก่ข้าพเจ้า Mother please bless me with the divine creation creativity pure knowledge pure design and pure attention ไม่ต้องเพ่งนะคะเราตั้งสติเบาๆแล้วก็ enjoy กับ vibration slowly move attention to นาบีจักระค่อยๆเคลื่อนสติขึ้นมาที่จักระที่3นาบีตรงสะดือนะคะคุณแม่ได้โปรดมอบความสมดุลและธรรมะให้แก่ข้าพเจ้า Mother please bless me with ธรรมะ and balance ตั้งสติไปรอบๆนาบีหรือว่าวอยนะคะ We put attention around นาบีor ภวสาครภวสาครา void area คุณแม่ได้โปรดทำให้ข้าพเจ้าเป็นคุรุเป็นนายของตนเอง Mother please make me become my own my own guru and my own master ค่อยๆเคลื่อนสติจากวอยขึ้นมาที่จักรหัวใจตรงกลางนะคะอนาหัตถะตรงกลางหน้าอก Now we slowly move attention from void area to the central heart อนาหัตถะคุณแม่ภายใต้การปกป้องคุ้มครองของท่านข้าพเจ้าไม่กลัวไม่กังวลสิ่งใดทั้งสิ้น Mother under your protection I fear nothing
ค่อยๆเคลื่อนสติขึ้นมาที่จักรวิชุดดีที่คอค่ะ We move attention from Anahata to central Vishuddhi at our throat คุณแม่ได้โปรดมอบการสื่อสารที่บริสุทธิ์และคุณสมบัติของการเป็นผู้รู้เป็นผู้ดูเป็นพยานและขอให้ข้าพเจ้ารู้สึกถึงความเป็นหนึ่งเดียวกับสรรพสิ่งทั้งหมด Mother, please bless me with the pure communication, witness state, and make me become part and parcel of the whole. ให้เคลื่อนสติขึ้นมาที่จักระที่6นะคะอักยาที่หน้าผากนะคะเราสามารถใช้ฝ่ามือขวาของเราวางแนบไปกับหน้าผากและก้มศีรษะลง Now we move attention to the Agya chakra, the sixth chakra at our forehead. We can use our right palm put on our forehead. คุณแม่ข้าพเจ้าให้อภัยจากหัวใจให้อภัยทุกคนทุกสิ่งทุกอย่างโดยไม่มีเงื่อนไข Mother, I forgive everything, everyone. From my heart, I forgive, I forgive. นำมือขวากลางฝ่ามือขวานะคะเลื่อนขึ้นมาใช้กลางฝ่ามือขวากดนวดไปที่กลางกระหม่อมนะคะนวดหนังศีรษะเป็นวงกลมตามเข็มนาฬิกา Now we move our right palm to our sasrara at the top of our head. Press our right palm, press it hard on our fontanel area. Massage in the clockwise manner. คุณแม่ได้โปรดมอบการตื่นรู้ที่ละเอียดลึกซึ้งยิ่งขึ้นให้แก่ข้าพเจ้า ได้โปรดมอบโยคะการเชื่อมต่อเป็นหนึ่งเดียวกับสรรพสิ่ง เป็นหนึ่งเดียวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้แก่ข้าพเจ้า และโปรดนำข้าพเจ้าเข้าสู่สมาธิที่สงบปิติสุข และเปี่ยมไปด้วยปัญญาญาณ Mother, please bless me with the thoughtless awareness, with the yoga state. Please make my self-realization deeper and deeper. มือขวาวางกลับลงบนตักตั้งสติบนกระหม่อมนะคะอยู่ในสมาธิสักครู่หนึ่งผ่อนคลายไม่ต้องเพ่งไม่ต้องพยายามไม่คาดหวังสิ่งใดนะคะปล่อยให้พลังกุณดาลินีผู้ทำงานรีแลกซ์นะคะอาจจะมีความคิดเข้ามาบ้างไม่เป็นไรนะคะก็บอกว่าความคิดนี้ไม่ใช่เรา Right hand back on the lap keep attention on Sasrara relax and sit in silence if any thought come we just say we are not this thought we are not this not this
ในสภาวะที่สงบนี้นะคะ เราตั้งสติบนศาสราระและฟังคำสอนจากคุณแม่สิมาตาจีนะคะ Let us listen to Shimataji teaching. Today I wanted to talk about Mooladhara, which is very important subject. I think I have talked about it many times. But in the West, I must say, because of our wrong attitudes, and acceptance of wrong mental projections of other people who are very dominating, we have very much ruined our Mooladhara. Despite the fact that Kundalini has risen with whatever weaker power that Mooladhara had and has sustained itself, we must know that we can always fall a trap to our different bifurcations which we had created before. It's a very serious matter that the Mooladhara chakra has been really shattered, and we have created pathways into which our attention can go if we are not very careful. Now supposing if somebody is a dishonest person or a miserly person or money oriented, it is very gross and you can see so clearly. You see yourself and you get shocked, why did I say such a thing? Why did I do such a thing? But when it comes to the left side nonsense, sin against the mother, it's a secretive action. That's only between you and yourself. Nobody knows what goes on in your mind except for you. Nobody knows what you are going to do next moment, in your privacy, when you are alone. Nobody can look into it except for your mother. I also only feel your Mooladharas, and to be very frank with you, that's one center I find it difficult to feel myself. The reason is, I have a very, very strong Mooladhara, which is not so sensitive, I would say. It is not bothered. The attention of my Mooladhara doesn't go near any other Mooladhara. It just recedes back. That's the action it plays all the time. So I also, unless and until it is very badly off and if the person is very close to me, then I feel the Mooladhara very strongly. But still I can. Supposing you give me something, that thing is used by you, immediately I can feel it. So the correction of Mooladhara entirely depends on you. And without a strong Mooladhara, you cannot rise high. Do what you like. Now for people who are Indians, who have respected their Mooladharas, there are so many methods and ways given how to raise the power of Mooladhara. But that won't work out with the Western people, because it's a damaged one. It's a one which is a shattered one.
and which does not work on the physical side of the Mooladhara, but on the emotional side, as we call the mana, the left side. So, even you may not talk in that way, but your mind is still in that realm, and you still think on that realm. Even mentally, you are in it, or you are seeing things, wanting to see such things, wanting to enjoy such things. That lurking attraction is still there, your Mooladhara cannot stand it. We have to realize that I am talking to Western people. I would not say the same to the people from India. So now we have to work out much harder to be on the watch out, to deal with yourself, as it is more a mental activity. Mental meaning, I mean the emotional side. You have to watch your mind. In English it's a very funny word, mind is. But mana, through which we cater to our emotional side, to our desires. Where is it going? Where is this movement of our mind? What is it doing? You have to stand against your mind, stand against your desires, or you can face it and see for yourself clearly what's happening. It's for you to decide. Nobody is going to correct you on this point. I know you people have been confessing to me. I never read your letters, to be very frank. Whatever letters you sent, I would not read it. Whatever confessions you have made, I've burnt all those letters. I haven't got any idea as to what you did, nor do I want to know about it. That's not my concern. My concern is that now you do not dwell upon the same ideas on the same level, or on any level whatsoever, we can say. It is in thoughtless awareness you can combat the thoughts that come to you from wrong type of Mooladhara. Maybe some of you have got booths on your Mooladhara. And we have some physical treatment for such booths also, which I'll tell to come in sometimes, which you can ask. But you cannot always say that it is a booth and I'm all right, I'm away from the booth. You are not. Whenever you say I have a booth, means you yourself, you are siding with the booth. You see a person as a sakshi. That means you see that person, but you do not get a reaction, which is killer of joy. You yourself can feel your Mooladharas very well. You can feel it on your fingertips also, and be alert about it. If you want to be kind to yourself, know that you have to divert your attention towards a sane married life. But also that should not be too much, because what I have learned now, that in the West people have devised methods of transferring their attention
from one person to another. Mental acrobats of different types they have devised to destroy their pure attention. Don't play on to these. There are so many other things by which we express that we are still under the trap of a bad Mooladhara. The way you dress up, the way you walk, the way you sit, the way you talk, the way you behave, to impress other people and to be impressed by other people in Sahaja Yoga itself. The only impression that should really work is the height of ascent that others have achieved. You can do it, it's not difficult. When the Kundalini can rise with all such shattered Mooladharas, I'm sure you can cure your Mooladhara completely. But your question is, first of all, of strengthening the Mooladhara, for which I think you all have to go into a kind of a tapasya. That's why I say sometimes that the Western people should take less of meat, especially the red meats, and beef, and horses, and dogs, and I don't know what else you eat. Take more to vegetarian food. I am not saying vegetarianism, you understand that. Take more to things which do not give you so much heat in the body. Even fish is very heated. So take to a life which is in a way ascetic, but don't take to these horrible hell foods also. And I can't tolerate them, I tell you. They are not meant for human beings, but for animals, I think. They churn your stomach completely, it's horrible. This country store thing I took once and I said, had enough of it. Country store, the whole country went into my stomach, I think. So for you people, you have to go. Those who are suffering from Mooladhara must know that food does make a difference in the powers of Mooladhara. So if you have to get it cured, first of all, you have to soothe it down. It is overexcited. Overexcited. Any man you touch, any woman you touch, woman you look at, I just don't understand. It's worse than monkey. Horrible. You have to soothe it down, cool it down, so that Ganesha bestows his blessings upon your Mooladhara. There's no grace. But it's not so outside that I can say that you must respect yourself. It cannot work out with those words, I know. You have to sit down, do meditation, and try to soothe it down. I'll discuss with Gavin and I'll tell him what things can be done about it, because I can't tell you in the open like this. But still, this is all physical. Mentally, you must be on the watch to see where does this mind go to dirty things. Why does it always go to this sensation? See the birds, see the flowers, see the nature, see the beautiful people. Just see them. Another
horrible thing in the West is that the women must expose their body to get men excited. Men do the same, I think. They always try to excite each other and live in a stupid excitement. You have to expose beautiful things like flowers, beautiful ornaments. All right. But you are not a thing. It's your private. Property. You don't put all your gold on the streets, do you? Better try that sometimes. You will mind people plundering your gold, but you don't mind your chastity being plundered. Everyone looking at you with dirty eyes. You don't feel insulted because ego is a dirty stuff. It does not mind. It feels happy that people are watching you. They are plundering you. They are looting your chastity. But Sahaja Yogis are not like that. But still I must say, you must cleanse your hearts, cleanse your minds. Take yourself out of it. The minds are very funnily placed. And that's why the greatest complications there are in the brains of people. They are very confused. Very confused people. Because there is no wisdom in this kind of life. To become just a sex-oriented personality. It is actually just the other way down. If you are money-oriented, you want to preserve money. If you are possession-oriented, you want to preserve it. If you get one little antique piece, you want to preserve it. And why not this property of yours, which is the highest of all, to be preserved, to be adorned, to be worshipped? I'm quite worried on that point, that secretly people are indulging into such things. And that hypocritical sometimes. They don't mind being hypocritical about it. They are Sahaja Yogis, all right. But in this matter they think they can go about the way they like. And sometimes some of them say that Mother has said it's all right. I've never said so. There's one point I cannot compromise is this. You must have a chaste outlook towards yourself, towards your life, towards your being, towards your personality. You are saints. And if a saint doesn't have a good character, I call it the character, the essence of character, is not a saint. So this purity has to be maintained. There cannot be any compromise on that. You cannot hit at the roots of everything. If it works out in a collective way, nobody cheats oneself, nobody deceives oneself, and puts the mind into right track of ascent, thinking about the ascent, how you are going to rise, thinking of the moments when you had the joy, thinking of the day when you met me first, thinking of all the other beautiful and holy things. Your mind can be cleansed. And whenever such a thought comes in, you have to say, not this, not this, not this. It's more mental than physical, I think. I know it's difficult, but if you can get realization, why not this also? You all have to understand that there is no compromise on this. And a day may come, if you continue with it, you will be thrown away completely, just like any other devil is thrown out.
So there is no compromise. Tell yourself. Don't deceive yourself. Don't cheat yourself. You cannot ascend. If there is any lurking thing within you, you will be dragged down because that's your weakness. You will become weaker and weaker and weaker. Only question is, where is your attention? Divert. Divert your attention. First you will need some exercise, some effort, and afterwards it will come automatically. You won't have to exert. You won't have to worry. On the contrary, it will become impossible how to be otherwise. So much conditioning is there. We have played into the hands of conditioning. We have ruined ourselves. This conditioning is the subtlest of all and the worst of all. It's impossible to combat in Sahaja Yoga unless and until you individually take up the responsibility of looking after it. Mooladhara is one of the most delicate and the most powerful chakra. It has so many folds and it has so many dimensions. If your Mooladhara is not all right, your memory will fail. If your Mooladhara is not all right to begin with, your wisdom will fail. You will have no sense of direction. The insanity that is now crawling up in America before they become 40 years of age is because their Mooladharas are wrong. Most of the diseases which are incurable come because of weak Mooladharas. On the physical side. On the mental side, most of the mental problems, disorder, most, I would say 90% are due to weak Mooladhara. If a person has a strong Mooladhara, powerful Mooladhara, it doesn't get into trouble. Because you know there's a very strong hold of that Mooladhara on the back here. And when your mind goes off, you blame the brain. It's not the brain. Mostly it is the Mooladhara. So for physical safety and for your emotional safety also, you have to have a sane type of attitude towards Mooladhara. That's why I'm very anxious that you all should get married. And after marriage, after a few days, you find that your attention start diverting to other problems of married life. But none if you are not a surgeon. Because the sensationalization has become the main theme of the modern life. And you are tossed about on the rough sea of all these deliberate actions of the people. Media, books, ideas, everything creates this horrible, excitable temperament. Such a person doesn't have any patience, doesn't have any balance, actually is hypocritical and has a very bad left issue. So many complications take place with it. Before realization, forget the past. Whatever you have done, forget it. Just don't worry. But remember one thing, that you have damaged your Mooladhara, so you have to look after it. You have to soothe it down. You have to bring it to normalcy.
You have to make it a healthy, balanced center so that Sri Ganesha can rule over. Talking about Sri Ganesh, vibrations become too much for me. We talk of innocence, but to awaken innocence within ourselves, we must be on the full watch, on the full alertness about our minds. What is it thinking? Where is it going? Where is this thief going? Is he trying to do some tricks? Is he up to some tricks? All right. You have to be alert, very alert. I've been thinking of talking about it since long. But now I have to tell you one thing, that you'll be exposed. That is another quality of Mahamaya. She'll expose you. You'll be exposed if you try to play tricks with me. With me means with your Kundalini. If you try to play tricks with your Kundalini, you'll be exposed. And you'll be ashamed of yourself. So please be careful, very careful about it, that you again make your Mooladhara very healthy and powerful. May God bless. ให้เราหลับตาอยู่ในสมาธิสักครู่นะคะ We sit in meditation for a while. Close our eyes, keep attention on Sasarara. Open both hands on the lap.
สามารถนั่งต่อไปในความเงียบได้นะคะ ถ้ายังไม่อยากออกจากสมาธิค่ะ เมื่อไหร่ที่อยากจบสมาธิให้ขอบคุณคุณแม่สิมาตาจียกพลังและทำบันดันนะคะ If you want to sit in silence, you can sit as long as you want. Whenever you want to stop, please thank you to Shimataji, raise Kundalini, and take Bantan to protect your chakra. มูลธาระคือจักระที่สำคัญมากๆนะคะคุณแม่ก็เน้นตลอด สติของเราไปอยู่ที่ไหนนะคะสติของเราลงไปอยู่ในเรื่องที่ไม่บริสุทธิ์มูลธาระของเราก็จะเสียหายไปด้วยนะคะ ความบริสุทธิ์นี้จะต้องเป็นในทุกๆมิตินะคะถึงแม้ว่าไม่มีใครรู้นะคะว่าเราคิดอะไร หรือเรามีความต้องการอะไรอยู่ข้างในแต่ว่าเราจะต้องเป็นตัวเราเองค่ะที่จะต้องตื่นตัวที่จะต้องดูแลเฝ้าดูแลตัวเองนะคะดูแลความคิดดูแลสติของเราดูแลความปรารถนากิเลสตัณหาของเรานะคะไม่ให้มุ่งไปนะคะรักษาสติให้อยู่กับจิตวิญญาณให้บริสุทธิ์อยู่เสมอ และไม่ว่าอะไรที่เคยเกิดขึ้นผ่านไปแล้วในช่วงที่เราไม่รู้นะคะยังไม่รู้ด้วยความไม่รู้ของเราทำไปเพราะว่าสื่อเพราะว่าสังคมเพราะว่าสิ่งแวดล้อมรอบข้างมันทำให้เป็นแบบนั้นนะคะด้วยความไม่รู้ของเราก็ให้อภัยจบไปเลยนะคะไม่เกี่ยวกับตอนนี้แล้วตอนนี้เราอยู่กับปัจจุบันนะคะแล้วก็สามารถซ่อมแซมสามารถสร้างมูลฐานะที่แข็งแรงขึ้นมาใหม่ได้นะคะ จริงๆแล้วมูลฐานะไม่เคยความบริสุทธิ์ไม่เคยหายไปนะคะเราเพียงแต่ปัดเป่าเมฆที่มาปกคลุมออกไปความบริสุทธิ์ก็จะสามารถกลับคืนมาได้สภาวะสมาธิสภาวะที่เราอยู่ในสภาวะที่จิตว่างนะคะปราศจากความคิดนั่นแหละจะทำให้มูลฐานะของเราปลอดภัยนะคะรวมทั้งสายตานะคะก็จะต้องรักษาสายตาของเราไม่ให้วอกแวกไปนะคะคุณแม่ก็แนะนำว่ามองไปที่พระแม่ธรณีดีที่สุดนะคะท่านบริสุทธิ์แล้วก็ท่านชำระล้างนะคะมองไปต่ำๆเข้าไว้นะคะมองไปอาจจะเห็นแต่เด็กน้อยๆหรือดอกไม้ที่สวยงามนะคะก็ให้สติไปอยู่กับเรื่องที่บริสุทธิ์เรื่องอินโนเซนต์เรื่องสวยงามเหล่านั้นนะคะอย่าพยายามที่จะสร้างกระตุ้นความตื่นเต้นความต้องการใดๆนะหรือแม้แต่ตัวเราในทางกายภาพก็ต้องดูแลตนเองนะคะการแต่งตัวการแสดงออกทุกอย่างก็ไม่ควรที่จะเปิดเผยหรือทำให้ความบริสุทธิ์ของเราเสียหายหรือแม้แต่การแสดงออกมันก็ควรจะเป็นไปด้วยความเรียบง่ายจริงใจนะคะเป็นความตรงไปตรงมาค่ะ ไม่จำเป็นที่จะต้องพยายามประดิษฐ์หรือว่าสร้างความประทับใจหรือใช้วิธีการโน่นนี่นั่นนะคะเพื่อพยายามสร้างให้คนอื่นประทับใจด้วยพลังอำนาจของมูลฐานะหากคุณมีความบริสุทธิ์หากมูลฐานะของคุณแข็งแรงแรงดึงดูดนี่สร้างขึ้นเองจะเกิดขึ้นเองนะคะแต่เป็นแรงดึงดูดที่ไม่ใช่เป็นแรงดึงดูดแบบภายนอกไม่ใช่แรงดึงดูดที่แบบเอ่อผิวเผินนะคะหรือฉาบฉวยแต่เป็นแรงดึงดูดทางจิตวิญญาณค่ะซึ่งจะแตกต่างกับแรงดึงดูดแบบ attractive แบบที่มนุษย์พยายามสร้างเปลือกภายนอกแบบนั้นแตกต่างกันมากนะคะโดยความบริสุทธิ์นี้เนี่ยเราจะต้องรักษาอย่างเข้มงวดไม่มีการประนีประนอมคุณแม่บอกเลยว่าไม่ประนีประนอมใดๆไม่มีการอ้างชื่อคุณแม่ว่าคุณแม่ให้ทำได้หรืออะไรนะคะหรือว่าถามคุณแม่แล้วหรืออะไรแบบนี้ไม่มีนะคะท่านซีเรียสกับเรื่องนี้มากเพราะว่านี่คือพลังอำนาจที่ยิ่งใหญ่ความบริสุทธิ์ของเรานะคะเป็นรากฐานที่สำคัญซึ่งตอนนี้ถูกละเลยไปหลงลืมไปไม่มีใครให้ความสำคัญกับเรื่องนี้แต่เราจะต้องเป็นผู้ที่นำสิ่งนี้กลับมานะคะนี่สำคัญกับการเติบโตของเรามากจริงๆนะคะ
ก็วันนี้ขอบคุณที่มานั่งสมาธิด้วยกันนะคะ ขอให้คุณสมบัติของสีคเนชา ขอให้ความบริสุทธิ์นี้นะคะ จงอยู่กับทุกท่านและเติบโตขึ้นแข็งแรงยิ่งขึ้นนะคะ มั่นคงยิ่งขึ้นในตัวของทุกๆคนและขอให้พลังนี้ค่ะส่งแสงสว่างออกไปทำให้ทุกๆสิ่งทุกๆอย่างที่เราตั้งสติไปทุกที่ที่เราไปทุกผู้คนที่เราได้พบนะคะ ได้รับการชำระล้างได้รับแสงสว่างนี้ไปด้วยนะคะ วันนี้ขอจบไลฟ์เพียงเท่านี้นะคะพรุ่งนี้วันจันทร์ตี 5:10เจอกันอีกครั้งค่ะ นั่งสมาธิตอนเช้ากันนะคะ ก่อนไปทำงานค่ะวันนี้สวัสดีค่ะ